Salude a totus e bene 'ennidos a sas novas de sa chida de Sardinia Post. Aberimos in contos de tribàlliu. Pistighinzu mannu de sos sindacados po sos oberajos chi tribàllian in sas siendas chi tenen sos apaltos de s'Alcoa. Sa sienda de Portovesme, chi est in crisi dae una bella iscuta 'e tempus, est chircande de torrare a partire e at postu sos dipendentes in cassa integratzione. Zoia si deviat tènnere in Roma un'adòbiu intra sos sindacados e sa polìtica pro chircare de dare sa cassa integratzione fintzas a sos de sas ditas de s'apaltu, ma non b'at bistadu nudda. Sa capa est male sestada a s'aberu, bidu chi unu muntone 'e babbos de famìlia no ischin nudda e non tenen una sisina pro campare muzere e fizos dae su mese de Nadale. Pro sos sindacados tocat de fàghere in presse, ca si nono non s'ischit comente potat andare a finire sa cosa. E dae su Sulcis andamus a Casteddu pro chistionare de polìtica. Sa Commissione Europea at rispostu a sa lìtera de su presidente Cappellacci chi dimandaiat de fàghere in presse sa zona franca pro sa Sardigna. Sa Commissione at nadu chi su presidente 'e sa Regione at isbagliadu mandandela. Sa risposta, fea a s'aberu, est de su doighi de martu, sa Commissione Europea at nadu chi issa non b'intrat nudda in custas cosas chi poden èssere detzidas dae s'Italia etotu. Po sos cunsizieris de su Partidu Sardu Paolo Maninchedda e Giacomo Sanna, Cappellacci si devet irgonzare. E dae Casteddu andamos como a Tàtari. Su giudice Antonello Spano at postu suta indàgine 111 pessonas chi triballian intro e po sas iscolas ue si lean su permissu po guidare. Segundu su giudice paret chi in mesu 'e custu ziru bi sian fintzas paritzos capos mannos de sa motorizatzione civile. Paret chi pius de calicunu chi deviat otènnere su permissu epat iscosidu dinari po passare s'esame. Segundu sa politzia, chi at comintzadu sas indàgines in su duamiza e oto, sos chi deviant dare s'esame e aiant pagadu teniant azudos mannos cun sas rispostas giai dadas a sas dimandas. Su protzessu at a partire su bintitres de su mese de Santu Aini. E dae su cabu 'e susu andamus a sa banda 'e bassu. Sighit sa zigota de su campu ue devet zogare a botza su Casteddu. Su Cunsìgiu de Amministratzione de sa sociedade s'est cascaviadu e at nadu chi s'iscuadra non at pius a zogare in su campu de Cuartu Sant'Elena, chi est in mesu de una cuntierra manna intra sos giudices e su presidente de su Casteddu Massimo Cellino, po sos tribàllios chi si deviant fàghere po fàghere pius siguru su logu. Po sa zustissia, chi at postu suta indagine Cellino, chi at connotu fintzas sa presone paris a su sìndigu de Cuartu Contini e a s'assessore Lilliu, sos tribàllios non sunt istados fatos bene. Una dominiga emo e una nono su campu de Is Arenas est serradu a sos tifosos chi non nde podent pius. Su Casteddu at detzisu de si ch'andare e at cantzelladu su cuntratu de tres annos fatos cun sa Comune de Cuartu, fortzis at a zogare s'annu chi 'enit in Torralba. Peristanu Achille Serra, chi est istadu mandadu dae sa Lega Calcio po nde 'ogare cabu dae custu burdellu, at fatu s'imposta de aberrer sos cantzellos solu a sos tifosos chi tenen s'abbonamentu. Po como est cuasi siguru chi sa partida contra a s'Inter de su batordighi de abrile si fetat in Trieste. E dae s'isport passamos como a sos contos de curtura. Chistionamos de Time in Jazz, sa festa manna de sa mùsica jazz imbentada dae su sonadore berchiddesu Paolo Fresu, connotu in totu su mundu. S'adòbiu pro sos chi tenent passione pro su jazz est dae su oto a su degheoto de austu. Unu muntone 'e cuntzertos in paritzas comunes de sa provìntzia 'e Tàtari, Tzaramonte, Telti, Mores e Itireddu po modu 'e narrer chi an a esser fatos dae sos artistas pius famados e chi sun cuasi totu cantos amigos de Fresu. A donzi modu b'at de ammentare chi Time in Jazz no est solu mùsica, ca at a esser possìbile fintzas de 'ider mustras bellas a s'aberu, in logos meravizosos e pagos connotos. E sempre istande in contos de jazz, fintzas in Casteddu b'at novas bonas ca dae su deghenoe de abrile fintzas a sa prima die de su mese Làmpadas s'an a tènnere paritzos cuntzertos intro 'e sa rassigna Forma e Poesia nel Jazz. B'at a èssere fintzas Paolo Fresu cun sa Brass Band fata cun paritzos amigos suos. Po ischire totu cantu su programma si podet iscrìere a forma e poesia nel jazz chiocciola tiscali punto it. E po custa chida amos finidu, nos bidimos sa chida ch'intrat.